rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, ken asó? Bála asó buli acá gorí. Allah subhanahu wa taala fottek zonore bála rakók. Bála óba ki kengói táiba, karon wotón sára, dec sára. Hostor binimoyore dec bidecót haçon eri. Zai hók, eçé hodún bái ende, sóbi ende diya dahá zar. Asóle eçé bibinno maincóttu bibinno dóronor fúna zar. Kiyé hoódde Alekinor zimmadar, ar kiyé hoódde oinno fartir. Toi asóle ziníccán buzí nofarir. Manúic ín hon, ar ín ki hákikot, ene zimmadar hoódde, sab zimmadar hoódde, óine na, ene pablik manúic, yían to buzí nofarir. Toi onora detail bábe ekdom information clear gorí onora ekka gorí detail or sáte, fóno só diye yó na, incállah. Toi zodiyo ba arekkán hotá, ARSA r báiyain ói gele maribó de hone, koumor bútore ar hone maribó fán lage. Yían to fottek zone zana asé, zana tákibar hotá. Zodiyo ba ARSA r báiyain ói tákile eri. Zodiyo ba ARSA r báiyain ói tákile maribó de hone, ín to fottek báiyainottú zana asé. Kiyá ARSA r, Rohingyar bútore, party, oinno party zará asé, oinno party mani bicéc gorí ARSA r ziín furan organization zibá asé eriya, ARSA r. Toi tará bicéc gorí eggúa manúic or mikká uiththó sailé tará uiththó nodibó. Yián óilde sóbabik niyom tarár, tarár uggúa niyom. Kiyá, ítarar uggúa íba business ói boi dekké. Tará hono aijja zaiyóre kissú goríbo de no, decólla ba Rohingya koumolla. Ítarar ekkán ottó, ítarar ekkán cótto, ítarar ekkán has. Yían óilde Rohingya koumore aste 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 céc gorí felo. Matá ói uçí fán lailé ba uggúa party bonito sailé tará céc gorí felo. Kiyá céc gorón ká? Gorér kiyá? Fosno yían goríbo añára. Gorér kiyólla, kiyólla gorér de yían? Tóile ín gorér de, ítara to asóle Rohingyalla has goríbo hoi party banao baade. Party ibá zodi ba Rohingya koumolla buli hoi bañdito, tóile ba Rohingya koumore, Rohingya koumor zeto boro matá ola ói uçúk na keno, uçíbolla chance ibá dito, suzuk ibá dito. Uçúk, koum uçá foredde. Ítarare army buli hoiyóre, ítara Rohingya koumor army buli hoi, tará Rohingya koumor fisódi táito de. No? Rohingyalla sob somot, tará Rohingyalla sob somot táito. Zan diya foille to tará dito. Yían no dibo báiyain, yían tuáñra zan loibo de koumor. Kiyá loibo de, kiyólla loibo de? Ítara to agent, agent mani sino no onora? Agent hoó de háre? Agent hoó de zará besa kino, taráre hoó de agent eri. Besa kina mani besa kina to bec hom asé. Tará koum Rohingya mara agent loiyóre. Háttú Mog bagi ba Borma sorkar, Min Aung Hlaing. No? Ín óilde ítarar mani party. Kiyólla party de ítarar, yían fosno goríbo bout báiyain de. Ítara háttú lagedde Mog bagittún, Rohingyar bútore zodi uggúa dóronor party banai añára rakí dói tákile, Rohingyar bútore e dóronor uggúa zodi party ói tákile ar ki, tará zibonot añárar loi ki gorí no faribár, mukabela gorí no faribó, juddó gorí no faribó. Kiyá? No faredde kiyólla? Koumor bútore matá ola uçáde ba Rohingya koumore di Rohingya koumore céc gorar hoddúa. ARSA r zibá, Arakan Rohingya Solidarity Organization falla ibar nam. না Rohingya Celebrity Organization hoó ibáre. Toi bicéc gorí te party ibáre, ibá óilde tará, tarár hañsé besa kina óiyoré koumoré mara dura gorí jahannamot fathai der en hoór. Ar añára terrorist mari de hoóde, añára giya Mog bagir hoóde agent mari de, Mog bagi mari de. Ítara mazé modde interview de aiyóre. Kintu marar belar modde haré mare? Marar belar modde zibá koumor bútore ó matá ola ói uçé de, ibáre mari fela. Buijjó né? Onora ekkán sinta gorí só, onora báfi só, ba onora demagot háçai só. Ekkán zinis, ei sádharon, ei hoyek din age zibá, ei 11 tarík ba 9 tarík, zibá areggúa bái, Malaysiattún aiyóre hóbor tóbor loi ARSA re support goríbo hoi, zibá eggúa Nobi Hosen buli hoi accíl. Ei, ibá thík tarár fisóne gúri gúriyóre, tarár matá hátoiyóre, ARSA re ki goijjíl? ARSA re bout dóronor hocto binimoy taráre uiththó no dibar mikká. Marat tará maijjé, bazai diyé de haré? ARSA r cúrur uore. Kiyá? Nobi Hosen bái te Nobir hotá no, ARSA re giya help goríbo hoi, modot goríbo hoi no accíl. Accíl thíki, niyot niti gúrai félai diba, hoikká, ARSA re no di, RSO r ikká di mon. RSO r ikká zehón mon di, RSO ibáre birai félai, system e kela hé diri tará, system e kela hó diri ibáre. Te céc forzaiye zaiyóre nizor holot nize fori giyé. Íbaró thík RSO r, RSO ókkole hoódde, añára hoódde así, tuáñra maro, fight goró, enten hoi. Tará Mog bagire hañsé aní, bec gorí aní. Kiyá, ítarattú gula hom, ítarattú gula bec gorí aní maribálla. Mane tará dafaiyóre hoddúrot loi zai faijjum de yián. Dafa gán goríyóre, antas goríyóre ítara ki ainné? Gulir dana ókkol ainné, guli tori ókkol ainné. Dafa goríyóre. Ére bútore mazót di aró accíl, mazót di no, hañsat di accíl de RSO ókkole. RSO ókkol accíl de, ítararé céc goríbolla. Kiyá? Ó hoilam de onoráre, matá ola uiththó no diya foredde. Matá ola uçíle to añára thiañ no faiyum, ítara to thiañ no faibo, Mog bagir agent boni no faribo. Toi yían dólla bóliyore thík ei Nobi Hosen group ore tará ki gorí dilo? Dor bodor gorí dilo. Aijja házar, 30,000, 40,000 manúic, na, 300, 400 Rohingya fuain ól aijja ziyólor bútore loi giyé. Éçe kissú bái ainde ódde nam, asól nam hoi féladde ARSA. Kiyá? Tarattún ontorot jozba, dilot jozba, ARSA goijjí lage. Nam yián táki giyé de. Thík, añí onorare ekkán yián dór udahoron di. Bangladecor modde kissú pablik asé de, ehón bortoman to onora zano de, Daktor Yunus. Toi bút óibolla andolon soledde. Andolon, bút óibolla zibá giya gorér, ítara misil miting ókkol goré de, en thaimor modde ó Awami Lig goittó de, Joy Bangla buli hoiyé hoitó. Toi dirgho 17 bosór zehón hári giyói, tará aiyóre dán gorí ki hoi félai? Ó, Joy Bangla hoi félai. Kintu Joy Bangla hoó foredde no asóle ítarattú. Ítarattú hoó foredde Jiar Soinik, mane BNP sorkar. Toi eçé ódde thík ARSA r, añára ARSA r buli hoi, bóut bái ende nam hoiyé félai. Zak, ikká no zok, main point or hotá óilde, main point or hotá óilde, onora bekkúne zano, ei RSO hoó de íba koumolla ham gorédde no, onora yián beci matát raiba, yián beci control ot raká foribo no. Íba óilde Rohingya koumor ducmon. Thík Rohingya fuaindóre, Rohingya fuaindóre di, Rohingya ókkolore tará ki gorí féladde, céc gorí féladde. Rohingya fuaindóre abar keéngorí buzar, buzáite, ó buzáite uán buzar. Mog bagire añára maribálla ei faáti ibá toiyar óiye diya. Hén hoiyóre buzar, Rohingya koumoré ó buzar. Ar tará Rohingya fuain ziín loi zar, tarár fúañti rakér. Ba faáti, giya ókkol banar. Iín ókkol tará ki gorér? Mog bagir ejen banai félar gufone. Toi onoráttu nolej raká foribó de, ibá óilde Rohingya koumor ducmon. Ibá kintu kempot gura fira beci gore. Kempot asé already. Ke matá wala uçóne saá dua. Rohingya koum zehón beci, tará tohón nizor áte mari no farer. Sisteme kela há foribó. Ene sisteme kela há de. Matá wala uçíle thas thus furai dibo. Furai di bazai dibo de, ói hoiba, ziba nam gora asé, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, ibar nam man shortcut or modde bazai dibo no. Toi iín óilde niti, itarar niyom. Toi hotá beci lamba ói zargói, fúnte hosto óibo. Toi onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi next time agin bad dagi onora buzai dim de, inshallah. Toi